Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ 23-i, salı künü. Ukraina şarqında tecavuznı toqtatmaq ve Minsk añlaşmaları boyunca mecburiyetlerini yerine ketirmek, buña Rusiyeni Birleşken Devletlerniñ Devlet departamenti çağıra. Bunıñ aqqında Washingtonda keçirilgen brifing vaqtında onıñ matbuat kâtibi Heather Nauert bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu afta Ukraina şarqında sene başından olğan eñ qanlı aftalarından biri oldı. Yerli eali arasında telef bar, on üç yaşında oğlan ve babası evlerine tüşken merminiñ patlavı neticesinde elâk oldılar. Bunıñ ile mermiler Donetsk süzgüç stantsiyasınıñ hlor ile borusını bozğan, dep qayd etti Nauert. Kreml Ukraina şarqındaki zulumnı nezaret ete ve istese onı yarın bitire bile. Rusiye rus tilli ealini qorumağa tırışqanı aqqında bildire, amma Ukraina boyunca muzakerelerde mahsus temsilci Kurt Volker degeni kibi, şimdi dünyada rus tilli eali içün şarqiy Ukrainadan daa havflı bir yer yoq. Rusiye ve ukrain arbiyleri ve yerli sakinler, Rusiye ükümetiniñ ve onıñ silâlandırğan, teşkil etken ve azırlağan küçleri tarafından açılğan zıddiyette elâk ola. Donetsk süzgüç stantsiyasınıñ elektrik teminlevi ğayrıdan tiklengen. Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmeti bildirgeni kibi, bugün 400 biñ müşterige temiz suvnıñ berilmesi planlaştırıla. Mayısnıñ on yedisinde işğalciler tarafından açılğan nevbetteki atış neticesinde elektrik tahtası bozuldı, tulumba cihazları toqtatıldı, ep açılğan atışlar sebebinden tamir işleri bir qaç kere kerige qoyula edi. İyünniñ biri ve ekisinde qanunsız sürette maküm etilgen ukrain rejissörı qırımlı Oleg Sentsovnıñ azat etilmesi boyunca büyük aktsiya keçirilecek. Bunı içtimaiy ağlardaki saifelerinde Save Oleg Sentsov teşkilâtçıları bildire. Olar Rusiyede keçirilecek futbol boyunca dünya çempionatı arfesinde qırımlınıñ azat etilmesini talap etip, Putin rejimine qızıl varaqanı kösterecek ola. Twitter ve Facebook ağlarında aktsiyanıñ heştegi SaveOlegSentsov. Oleg Sentsovnı 2014 senesi mayıs ayında Qırımda Rusiye quvetçileri tutıp alğan edi. Sahtelengen deliller esasında terror eylemlerini azırlağanında qabaatlanğan edi. Birazdan rejissör silâ ve patlav aletini saqlap tutqanında şeklene edi. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi Sentsovnı 20 yıllıq apis cezasına maküm etken edi. Şimdi ise Yamalo-Nenetskiy muhtar bölgesinde qattı nizam koloniyasında yata. On kün evelsi Sentsov açlıqnı ilân etti. 64 kün ukrain mahbüsiniñ azat etilmesinden soñ açlığını toqtatmağa vade ete. Ukrainada Amerika Javelin kompleksleri sınaldı. Tanklarğa qarşı üçünci nesil komplekslerniñ kontrol sınavları Çernihiv vilâyeti poligonlarınıñ birinde keçirildi. Qullanuvğa arbiy azırlıqnı Silâlı quvetleriniñ baş komandanı Ukraina prezidenti Petro Poroşenko şahsen teşkerdi. Birleşken Devletlerge Ukrainağa kösterilgen yardım içün minnetdarlığını bildirdi ve cenkâverler Javelinler ile Ukraina Silâlı quvetleriniñ arbiy imkânlarınıñ bayağı artqanını qayd etti. Faqat olar tek Rusiyeniñ ücümi taqdiri qullanılacaq. Sögotni vidbulısâ perşi puski. Bugün ilk sınavlar keçirildi, tek Javelin uçurılmağan edi. Tanklarğa qarşı komplekslerniñ raketaları, şu cümleden Stugna da uçurılğan edi, olarnıñ neticeleri de yüksek oldı. Amma zırhlı tehnikanıñ eñ az qorçalanğan qısmına ura bilgen Javelinniñ arbiy qullanuvı silânıñ ğayet yüksek effektivligini kösterdi. Javelin ingliz tilinden Cirit taşılıp olğan tanklarğa qarşı raketa kompleksi, üçünci nesilniñ birinci seriya kompleksi, attıñ, unuttıñ printsipi boyunca çalışa. Operatorğa raketanıñ nişanğa uçqanı vaqtında onıñ uçuşını ozğarmaq ve tüzetmek kerekmey. Javelin zırhlı tehnikanıñ yer istihkamalarınıñ uruvı, em de alçaq yükseklik ve sürâtta uçqan vertolöt ve. Uçucısızlarnıñ uruvı içün yapılğan. Uruvınıñ azamiy uzaqlığı qararnen beş kilometr. Avropa Birleşik Devletleri ordusı onı İraqta arbiy areketler vaqtında qullana edi. Javelinler Litvaniya ve Estoniya silâlandıruvında da bar. Ukraina Silâlı quvetlerine raketa komplekslerini Amerika Birleşken Devletleri bu sene aprel ayında bergen edi. Lvivde ayaqçılar künü qayd etildi. Rınok meydanında ayaqçılar içün qoşu keçirildi. İstegenler ellerine tabaqlarını alıp, birincilik içün küreşip oldı. Qoşuğa qararnen 40 iştirakçi qoşuldı. Bu bayram Lvivde daa 2009 senesi teşkil olundı ve endi er yıl qayd etile. Böyleliknen teşkilâtçılar zenaatnıñ şerefini ve restoran hocalığı işhanelerinde hızmet keyfiyetini köstermege istey. Lvivde barmen, ayaqçı kibi zenaatlar pek müim, çünki şeerde turizm saası prioritetlidir. İdeya konkursu ye taka, aby vidznaçiti. Yarışnıñ ğayesi şudır, mında kelgen insanlarğa sıfracı zenaatnıñ şerefli olğanını köstermek, eñ eyi ayaqçılarnı marifet içün mukâfatlamaq imkâniyeti. Pek meraqlı tedbir. Öz küçlerimni sınamağa qarar ettim. Birinci olmasam bile, begendim. Mında toplağanımız güzeldir. Kıyivde Kök yüzü qaramanları alleyasında çeçek saatınıñ şekillendirilmesi içün 20 biñ ösümlik saçıldı. Saatlarnıñ diametri 20 metr 300 metr kvadratta saçıldı. Balqamaq, koleus ve qadife çeçeklerini landşaft dizaynerleri yedi kün saça edi. Bu çeçek pannosı Kıyiv sakinleri ve musafirlerini küzgece quvandıracaq. Capta avtomatik suvaruv bar ösümliklerini künde eki kere suvaracaq. İlk sefer çeçek saatı Mustaqillik meydanında 2008 senesi peyda olğan edi. Şimdiki saatler ölçü ceetinden ve timsaleciligi ile ayırıla. Qadranda Avropa Birliginiñ yıldızları Ukrainanıñ Avropağa taba ketkenini köstergen timsaldir. Kvitkova kompozitsiya navkolo. Çiçek saatları etrafındaki çiçek kompozitsiyası ğayet timsaliydir. Milliy qavmiy ukrain timsallerinden ibaret, qanseer pıtaqları ve ukrain örnekleri kibi. Çift elementler Kök yüzü qaramanları alleyasında olğan facialı vaqialar aqqında hatıradır. Birinci sefer Maydanda olğan facialı vaqialardan soñ böyle miqyaslı kompozitsiya yapılğan. Ayatnıñ devam etkeni, amma iç bir şeyniñ unutılmağanını köstergen timsaldir. Öz işançı oğrunda elâk olğan insanlarğa kösterilgen güzel bir ecirdir. Serbestlik ve söz serbestligi pek emiyetlidir. Şimdi Kiyev boyunca ekskursiyadan ve mana tarih aqqında ikâye eteler. İnsanlarnıñ tarihiy vaqialar aqqında unutmağanları pek müimdir. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.